Helo, croeso mawr i'n sesiwn nesaf ni a heddiw wedi fi'r fraint o gyfweld â Katie Hall, sef y gantores a prif leisydd y band Chroma. Katie, neis gweld ti! O, nes gweld ti fe. Ti'n okay? Sut mae lockdown yn dy drin di? Not bad, not bad. Fy'n, yeah, hapus ac yn iach, which is a good start, really. Dyna beth sy'n bwysig. Dyna beth sy'n bwysig, ynddo? Ond mae'n lyflu gweld ti, a diolch yn fawr iawn am wneud y sgwrs yma, achos ni wedi amseru sgwrs yma'n berffaith, achos mae Chroma, y band ti'n rhan o, newydd gyhoeddi i sengl newydd nhw, sef Head in Transit, a mae'r sengl yn wych, gael just dweud yn O, dda. diolch. Ond, so, o ti'n amlwg yn prifysgol, a wedyn nes ti ddechrau'r band Chroma wedyn. So, gyda dechrau'r band, o ti yn y prifysgol ar y pryd hynny, neu? Fi'n cofio fel text o Bev, a fi'n cofio Leonie pan nes i text o fe, a fi'n cofio fel, o'n i yn fel dom fi yn like Synghennydd, so fel blwyddyn gyntaf o fe, a fi'n meddwl y peth na'n mynd trwy pen fi oedd, o fi'n mynd i loads o gigs Gymraeg yma, fi'n gweld loads o bands yma, fi gallu neud hyn. So o'n i just kind of like, oh fine, na texto'r person fi'n gwybod, dwi'n gyfforddus gyda fel wneud music, a fel rhywun fi wedi wneud music gyda'r blaen, a fel, oedd yn pwynt hefyd i just fel cael text o Bev, achos o'n i heb bod yn contact gyda fe ers dipyn, so ni just fel, oh yeah, whatever, if anything comes to it, na just like benni lan mynd am pwynt gyda Bev. Ond turns out oedd Bev wedi dechrau band yn barod, a oedd nhw'n edrych am singer. So fe a Zach oedd y ddau nhw mewn band gyda'i gilydd, a wedyn nes i troi lan, nes i ddim yn hyd yn oed like, I didn't even do anything. Sorry, Saesneg. Nes i ddim yn hyd yn oed wneud yn rhywbeth, nes i just eistedd yna, a Zach fel kind of like, yeah, right, yeah, good, yeah, so mae dyn ni gig Party Ponty y wythnos nesaf, a gyd o'r caneuon ni wedi sgwennu angen ti fel cyfieithu nhw i Gymraeg. O'n i fel, yeah, fine, great. So nes i gyfieithu popeth i Gymraeg a few weeks later, a wedyn o'n i just fel, sa i wedi cael worth ethic fel na, fel ers ni dechrau fel kind of cyfieithu kind of stuff fel hynna, a yeah, mae'r lluniau o'n i fel yn y gig gyntaf yn hilarious. Ni'n edrych fel bod ni'n social distance, ia. O'ch chi'n neud y cyn y trend? Yeah, before time. So hwnna nath really fel egino y teimlad yna fel, o, allai i wneud hwn hefyd, efo? Yeah, defos. Fi'n cofio mynd i fel gig bromas, a fi'n cofio fel watcho mellt a stuff, a fel o'na fel cynlleiad o bobl, fi'n meddwl ar y pryd, yn enwedig merched oedd yn kind of rhan o'r gwagle yma, a fi'n cofio fel siarad amdano fel pan nath ni dechrau'r band, fel un o'r pethau nath ysgogi'r boys moyn reachio mas a fel cael merch yn y band oedd y ffaith bod y thing cyntaf gyda Red in the Leeds a o cynllun o bobl ar y line-up a stuff. A fi'n meddwl, like, the kind of, you know, lad culture o fel pobl yn y band. A mae dechrau newid nawr, achos fi'n meddwl pan mae ffys fel hynna yn cael ei wneud am fel sy'n benodol, mae'n cael effect yno fel mewn i bod, fi'n rhan o'r gwagle yma, a fi gallu bod, fi gallu ffraidd o'n gwagle yma. Ie, yn sicr, a fel hefyd pan mae y pwysigrwydd o cael y merched yn ar ein llwyfannau ni hefyd, yw achos ti wedyn yn ysbrydoli cenhedlaeth nesaf o ferched, a mae'n bod sy'n edrych lan arno ti, ac yn meddwl, o mae rhywun sy'n edrych fel fi, allai i wneud yr un peth, ti'n wneud hwnna hefyd. Ie, fel, a fi'n meddwl mae'n bwysig cael merched ar y llon spectrum o genres fel pop music a
o'n i'n ystyried lot o'r kind of bands a stuff, fel o'n i'n cynabod ar y lefel hynna pan o'n i'n dechrau gwrando ar gerddoriaeth Gymraeg. Fel y merched oedd yn rhan o'r scene yna yn neud lot o stuff pop a lot o stuff fel indie. O'n i fel, wel, fi'n mynd i wneud rock achos neb yn neud yna. A fi'n mynd i bod yn really aggressive ar y stage. A fi'n mynd i, yeah. And the rest is history. And the rest is history. Ond ti'n iawn fyna, achos yn draddodiadol, ti'n gwybod, os ti'n edrych ar nôl ar hanes cerddoriaeth Cymraeg, mae lot o, mae gen ti lot o fenywod sydd yn chwarae gyda'r gitar acoustic, ond fel, fi'n cael mae'n really cool, be nath Chroma ddod mewn, injectio mewn y scene, yn wedi greit ar y cychwyn, oedd, ti yn powerhouse, reit yn y ffrant. Ti'n comandio'r llwyfan, pob tro fi wedi gweld ti'n chwarae'n fyw, ti yn comandio'r sylw y stafell yna, ble bynnag wyt ti. A be bynnag yw seis y stafell yna hefyd, ti'n llwyddo i wneud yna. Oedd hwnna'n rhywbeth ath yn naturiol iawn i ti o'r cychwyn fel y stage presence yna, neu oedd yn rhywbeth nes ti falle dysgu wrth gigs sort of dechrau dod mewn? Fi'n meddwl fel, nes i fel dechrau fel bach o fe, just o fel kind of bod yn ysgol a fel wneud stuff drama a fel kind of gwybod sut mae llwyddan yn gweithio, fel sut mae kind of pobl yn fel genedlaethfa yn gweithio a sut maen nhw'n ymddwyn. A fi'n meddwl fi'n really lwcus cael y kind of perspective yma o'r kind of outside. Ond hefyd, oedd hynna'n really helpu fi o ran fel kind of hunan hyder. Oedd rhaid, o'n i wedi gwneud loads a loads a loads o gigs cyn iddyn ni cael fel cyfle mwy a fel bod yn y gwaglau o'n i moyn bod ynddo. A just ymarfer a cael y hunan hyder yna i fod, fi'n dda a fi just yn, kind of i commando fe a fel engageio gyda pobl. Fi'n meddwl hynna'n oedd rhywbeth nes i ddysgu fel nid o reidrwydd yn cerddoriaeth, ond fel rhan o fel bod yn drama a like wneud stuff fel yma. Ond yn sicr nes i fel, mae'n kind of fel armour, rhaid ti'n mynd fel mewn i fel meddylfryd yma bod yn, Tough, mae'r music industry, mae'n le tough yn dweud fod, a mae rhaid ti bod yn, mae rhaid ti cael croen tough. Thick skin, er mwyn cymryd, yn ymwedig, fel menyw hefyd yn y byd cerddoriaeth, ti'n barod yn erbyn obstacles yn barod, a mae rhaid i ti ddod dros yr obstacles yna. So, So, os ni'n mynd nôl i'r cyfnod dechreuol yna o Chroma, o'n i siarad gyda ti gyda fach, a ti'n sôn mai y gig cyntaf yna yn clwb i fa bach yng Nghaerdydd, a sort of roi'r hyder yna i ti, a i chi fel band hefyd. Just sôn chydig bach am y profiad yna a wared gig yna, be oedd yn meddwl i ti? Wel, mae na fel, fi'n meddwl yng Nghaerdydd, fel fi wedi siarad o gymaint o band sy'n gweud fel, hyd yn oed nawr, mae fel kind of croesi'r ffordd o un ochr Womenby Street i'r ochr arall i cael chwarae clwb. Mae'n leap really bwysig i band, fel, os ydych chi yn chwarae yng Nghaerdydd. Ond fi'n cofio fel, o'n i'n bwlio Steffan Dafydd, fel, actually, fel, o'n i'n bwlio fe, o'n i'n fel pestro fe, ydy band fi gallu chwarae, please, fi moyn gig, please, a fel, anyway, nath o crack off, basically, so mae'n gweithio. Gig cynta, o'n i just kind of fel, fi'n cofio bod bach yn shy, ond fi'n cofio pobl, kind of bobl, right, nhw'n really good. A fel, ar ôl hynna, oedd, fi'n meddwl oedd Dwynwen o Radio Cymru yna. Nathon ni just cael lot o fel stuff di dod o hynna, wedyn o'n nhw fel, please, newch chi fel trio am brwydr y bandiau,
Felly, nath ni trio am brwydr y bandiau, a wedyn cael trwy, a wedyn mynd i row nesa, a mae'n peth really weird fel wneud y kind of rounds a stuff, achos fel ti'n mynd yn really competitive, fel fi'n person fel hynod o competitive, fi'n methu no watch o football achos fel fi'n kind of, it gets too much. Yeah, fi'n methu, yeah, can't help it. Ond, yeah, ond fi'n cofio fel adwaith yn dechrau'r un, a fi'n meddwl fel pan nathon ni dechrau wneud brwydr y bandiau, ond fel wave o loads o bands yn kind of dod trwyddo ar y pryd hefyd. Fi'n cofio'r amser yna, cos oedd e yn gyfnod really exciting am bandiau newydd, a ti'n sôn am adwaith yna'n un ohonyn nhw. Ac wrth gwrs, addech chi mlaen wedyn yn 2016, chi ennill, ac i gyd o'r cysylltiad, chi ddath out on top. Be nath hwnna wneud i chi fel band then, trwy ennill brwydr y bandiau? Sut nath hwnna helpu chi? Oedd yn massive boost hyder. A hefyd, oedd fe jyst yn kind of fel, helo, sy'n rock Gymraeg, dyma ni. Ni fel in the club. Yeah, fi'n cofio fel kind of noson nath ni ennill, nath ni kind of gyd mynd mas o stuff ni'n buzzing, a yeah, just kind of pobl yn cymryd ddiddordeb, a mae'n lyflu yn y scene Gymraeg yn benodol, achos mae'n teimlo mor kind of agos, a yeah, pobl yn kind of gwybod pwy oedd ni. Oedd yna'n really, like, wow. Yeah, a fe jyst yn massive hub o ran nid yn unig fel cael dy chwarae fel Radio Cymru, ond fel y stuff arall gyda'r fel yr ochr Saesneg, o fe kind of fel, o'n i jyst di mynd fel, whoop. Yeah, mad. A cael chwarae ni hefyd, cael y slot yma ar y nos Sadwrn. Rhaid bod yn cool hefyd, loads o hwyl. O, fi'n wicked. O'n i'n actually gweithio am platiaid. O, ti? Yr wythnos i. O, teg i ti? I know. Nes i dechrau off yr wythnos yn gweithio am platiaid. O'n i fel, right, fi'n neud this brwydr y bandiau thing, felly I won't be back. So sydd ddim yn ôl. Yeah. A wedyn, nath chi ennill brwydr y bandiau, wrth gwrs, chi dal yn rili brysur, yn gigio, beth bynnag. Wedyn, yn 2017 wedyn, nath chi ymuno a 40 project. So, y bobl sydd falle heb clywed am y 40 project, mae fe'n brosiect criw o bobl yn y cymoedd sydd yn helpu bandiau i gyrraedd sort of like y band nesaf, maen nhw'n helpu nhw helpu rili, yn dywe? Na, 40 project, fi'n meddwl oedd un o'r pethau gorau sydd wedi digwydd i ni fel band. Just o ran fel, yn y 40 project, dyn nhw'n redig fel kind of sesiynau benodol i helpu chi, fel nath ni cael fel speed dating type thing gyda fel managers a fel pobl sy'n gweithio yn fel yr industry yng Nghaerdydd, a nath ni hefyd cael fel session gyda fel menyw yma o enw Julie, a oedd hi'n fel yn like motivational speaker, a nath hi fel dod mewn gyda fel gongs hi a stuff, a oedd hi fel, you are an artist, a fel mae'n mental fel actually meddwl amdano fe, fel kind of fel cyn, o'n i ddim yn actually ystyried hynna'n fi'n artist, fel o'n i fel, fi just mewn band, ond mae mor bwysig, fi'n meddwl i pobl sydd yn neud kind of gerddoriaeth a stuff, i ystyried eu hunan yn like artist, achos mae'n rhoi gymaint o hwb, a mae'n rhoi fel, mae'n neud i ti parchu be ti'n neud hefyd, fel parchu dy gelf di,
a perchu Ie. dy hunan di. Ie. Oedd hi'n wicked. Oedd hi'n fel wneud motivational speaking ar gyfer fel sports teams a stuff fel na. Oh, cool. I know, oedd hi'n amazing. Ond, fe'n mad achos fel, oedd hi'n neud fel visualisation, so, a mae'n dal yn really helpu fel fi nawr kind of gyda stuff cerddorol achos ti'n visualiso beth ti'n moyn neud a fel falle mae'n mynd yn trwy a ti'n ffindo ffordd o gweithio fyna. Ond ar diwedd y 4-day project, fi'n cofio, nath ni chwarae fel gig yma yn y sioe. So nath ni chwarae fel Young Farmers yn y sioe. O, Sioe Llanelwedd. Ie. Sorry, Chew. Yeah. A wedyn o'n i'n gyrru nôl, o'n i gyd bach yn kind of hangover, a oedd o'n i wedi cael fel BBC introducing email o fel Red in the Leeds yn gofyn ni os ni moyn chwarae Red in the Leeds. A Red in the Leeds fel un o'r pethau o'n i moyn neud, fel oedd yn rhywbeth, okay, ni'n mynd i gweithio tuag at wneud hynna blwyddyn nesaf, a wedyn o'n i fel, wow. So na bydd y flwyddyn yna teg efo chi Ie. gofyn i fynd i Reading Leeds. Achos nes ti sôn reit ar y cychwyn, actually, bod mae dyna un o'r prif resymau nes ti ddechrau'r band yn dyfe o'r rhan fel... Ie. Achos mae Reading and Leeds Festival wedi bod yn notorious dros y blynyddoedd i beidio a gofyn i menywod sy'n mewn bandiau i chwarae yn eu gwyl nhw. Ie. So, sut brofiad oedd ei chwarae yn Reading and Leeds? Mae jyst yn gwestiwn anhygoel i allu ofyn i rhywun. Oedd yn wicked, fel i ni nawr, ni fel kind of yn y lle dyn ni'n gweithio tuag at fel chwarae Red and Leeds eto ar un o'r stages fel Festival Republic. That's the next tick. Ond oedd yn anhygoel, o'n i'n really sal ar y pryd, oedd fi fel tonsillitis. A, o'n i'n kind of fel I don't know, there's nothing you could do, ti ddim yn fel cancel o gig ti yn Reading, ti'n dyfol barhau. Ond, ie. Oedd yn anhygoel, fi'n meddwl fel, mae hynna'n un o'r highlights fi, cant. Ie. A wedyn, y flwyddyn yna, chwarae teg, oedd 2017 yn flwyddyn dda i Chroma, actually, achos ar ôl yr hau anhygoel yna a chwarae'n Reading Leeds Festival, oedd chi'n mynd mlaen wedyn i chwarae Gwyl Sŵn, ond chwarae'r un llwyfan, a Peak, a Idols. Idols. Oedd hwnna'n crazy. Achos ti'n gweld o beth mae Idols yn gwneud, o ble maen nhw, y fawr maen nhw'n chwarae nawr. So, yn Tramshed oedd y gig yna, yng Nghaerdydd. Yn Tramshed, o'n i fel yn rhan i dressing room gyda Idols, ac hynna'n fel, oedd yn mental. So fel, o'n nhw fel kind of, o'n nhw ar fi'n fel breaker, fel i be ydyn nhw nawr, o'n nhw fel, fi'n meddwl o album gyntaf nhw nawr dod mas, a oedd yna really poblogaidd. A o'n i jyst yn rannu fel dressing room gyda nhw. A oedd yn mental yn Tramshed, achos mae 'da ti dressing room really fach fan hyn, ar gyfer pawb arall, a dressing room really fawr fyna ar gyfer main band. So fel piece, massive dressing room yma, a wedyn o'n i yn small confined spot gyda Idols. I know. But fi'n cofio fel cyrfa fel Joe Talbot a beth yw enw fe, un o'r guitarist, mae fe'n Irish, mae'n dentist. So, a un o'r ffrindiau gorau fi, Elin, mae hi'n really ffansio fe. So fi fel, mae ffrind fi'n really ffansio ti, gael cael llun gyda chi, just i wneud hi'n jealous. Ond, wrth gwrs. Ond fel, kind of chwarae gigs fel yna, oedd yn profiad rili bwysig, achos mae'n neud ti moyn straiddo tuag at roi album mas sydd yn kind of fel, sy'n gallu bod yn like a statement punk album, a fel
fel ar gyfer fel sgwennu album ni ar hyn o bryd, fel mae hynna'n fel yn cem pen fi moyn fel cael ei roi at ei gilydd a fel bod yn kind of fel statement fel yna. But fi ddim yn becso gymaint amdano fe, achos fel fi ddim yn idols, so they're in a league of their own. Hefyd, mae fel o'n i'n sôn gynnau, mae'r pynciau ti'n trafod yn dy gerddoriaeth di hefyd. Mae'n bynciau pwysig iawn hefyd, achos mae just Claddu 2016 yn un can chi dal yn perfformio nawr, ond fi'n meddwl mae'n gan dal really pwysig i chwarae, achos hwnna oedd y gan ysdi sgwennu ar ôl Brexit i ddigwydd, ynddo? Fi'n cofio fel sgwennu, fel pan ni'n kind of sgwennu ganeuon fel na, fi wastad yn kind of mynd at Zach gyda fel syniad o fel fi moyn sgwennu can dan y feminism. All right, yeah. I mean, fi moyn sgwennu can dan y Brexit. Yeah, great, yeah, dan ni'n neud yn, yeah. So fel, fi'n cofio fel neud a fel fi'n meddwl o'n i jyst yn dechrau bod yn bach yn angsty gyda'r stuff political, achos fel o'n i'n really scared. Fi'n meddwl bod lot o bands yn becso amdano gweud rhywbeth a cael fel backlash amdano fe. Fel fi'n agored i backlash, like, bring it on. Ond, a fel mae'n kind of, fi'n meddwl fel weithiau mae pobl ddim moyn cerddoriaeth nhw i fod yn political, a mae jyst yn, mae hynna'n lan i chi. Ti'n meddwl bod hwnna'n bwysig te, yn wedig yn Gymraeg hefyd, bod pobl yn siarad am y pynciau anodd yna yn eu cerddoriaeth nhw. Ti'n meddwl bod hwnna digwydd mwy falle? Fi'n meddwl bod yn bwysig, achos fel yn hanesyddol pam ti'n edrych nôl arno fel gyda fel y Black Lives Matter movement, fi wedi bod yn gwrando arno lot o gerddoriaeth fel Nina Simone a lot o kind of pobl, a fi jyst yn meddwl oedd y gerddoriaeth yna, mae jyst yn crynhoi fel y teimlad o anhapusrwydd a fel awful stuff ar y pryd. A fi'n meddwl bod yn bwysig bod ni nawr yn kind of, mae bands nawr yn kind of dweud stuff yna fel wneud pwynt mas o gerddoriaeth nhw. Achos mae pob fel, dwi'n really lwcus fel rhywun sy'n cerddor, mae gen i fel outlet i fel roi hynna lawr a fel canu amdano rhywbeth sy'n neud fi yn hapus. Mae lot o pobl ddim efo hynna, a felly dyn nhw'n gwrando i gerddoriaeth. Fi'n meddwl bod bwysig fel sgwennu stuff political a sgwennu stuff am pynciau sy'n anodd, just fel bod pobl sydd yn y genulleidfa gallu kind of, gyda rhywbeth i uniaethu gyda, fi'n meddwl, I think. Ti'n o'n llwyr gyda ti. Mae'n ddewr ac yn bwysig iawn hefyd bod pobl yn gwrando ar cerddoriaeth fel yna sydd yn dyherio di. A mae'ch cerddoriaeth chi achos chi yn trafod pynciau, yn ymwedig pan ti'n clywed fel y backstories tu ôl eich caneuon chi hefyd. Mae 'na substance, a mae 'na wastad stori tu ôl nhw, a mae hwnna'n dod trwyddo yn eich cerddoriaeth chi hefyd. Ond hefyd, mae pobl da gallu mwynhau y dawnsio mynd yn nuts iddo fe hefyd. A mae'n glyfar iawn sut ydych chi'n gallu dymuno y pethau na at ei gilydd yn eich sioeau chi. Mae'n really glyfar. Diolch. Fi yn trio bod yn smart ass gyda fe. Rwy'n cael gweud smart ass. A wedyn, wrth gwrs, yn 2018 wedyn, oeddech chi ymuno â BBC Gorwelion. Gorwelion. Prosiect really pwysig. Be nath Gorwelion, sut nath hwnna helpu chi fel band? A sut fath o brofiad oedd ei weithio gyda nhw?
Fi'n lyfo'r pobl ar y tîm gorwelion. Yn greit, Fi'n meddwl i ni yn model fel band, o'n i dal yn kind of trio fel ffindo traed ni gyda fel sgwennu yr album a wedyn mynd tuag at y cam nesa. So fel pan o'n i'n neud gorwelion, mae gorwelion yn machine amazing ar gyfer fel cael y fideos mas na a promote a gerddoriaeth chi a fel nath tîm dod fel eleni i ni gyda fel wneud i recordio ni war yn Maid of Vale. Oedd hwnna'n hwnna'n really special. But fi'n cofio fel wneud DJ set yn Gwyl Rhyd 6 gyda Zach. Oedd hynna'n mad, achos fi'n cofio fel y ddoi ni ddim yn gallu DJ a fel Griff o Tsunami di fel wneud i ni fel basic dysgu ni sut i bod yn DJs. Athro gorau. Mae yn athro really da i bod yn dig. Bydd yn rhangos DJ ewch at Griff. But nathon ni fel, nath nhw ffilmo ni yn neud set ni yn Great Escape. A o'n i fod fel chwarae llwyddo nhw eto fel eleni yn Great Escape, ond yn anffodus Chroma. O'n i'n rili edrych ymlaen i hynna hefyd, but oh well. Great Escape yn oil rili arbennig sydd yn Brighton, a mae fe'n showcase festival bron y bod. Mae'n lle gwych ar gyfer bandiau troedio, llwyfannau newydd a lot o bobl. Fi'n cofio es i llynedd gyda gwaith a jyst yn brofiad anhygoel achos ti'n pacio gymaint o fandiau mewn i fel 3 neu 4 diwrnod. Ond hefyd mae'na conference really cool yn mynd mlaen gyda fe hefyd. Ond fi'n siŵr gewch chi'r cyfle i fynd nôl na eto, Great Escape. Watch out. Mae Brighton yn lush. Mae'n really nice. Really nice. Hwna fe tro gyda fi fynd i Brighton, actually. Wow. Fi'n cofio fel, o'n i fod chwarae fel llwyfan rebalance eleni. Mae rebalance yn rhywbeth really excited bod ni'n really looking to cael bod yn rhan o. Mae fel yn kind of thingy. Fi ddim yn gwybod, fi'n really fel rubbish a fel galw stuff yn like grants a stuff fel yna. A mae fel kind of national grant gyda PRS a Festival Republic. A ei bwrpas yw i kind of rhoi mwy o cydbwysedd a stuff ar gyfer cael mwy o menywod yn chwarae fel kind of big festivals dot a rhoi mwy o cyfleoedd. Gwych. Achos fel fi'n meddwl bod na bach o fel unconscious bias weithiau. Fel pan mae pobl yn kind of pigo music, fel yn wedig rock music. Mae yna fel kind of like, but fel pan mae'r guitars mor heddi, fel mae'n really nice cael llais menyw yna. Fi'n meddwl. But so mae fel kind of rhoi cydbwysedd yna, achos nath e digwydd eto fi'n meddwl yn Gwyl Redyn Leeds yna fel ond fel 2 menyw ar y line-up neu rhywbeth oedd yn really bad eto, ond fel come on. Achos mae'r artistiaid yna a mae'r bandiau yna allan yna, maen nhw yna, a mae jyst angen rhoi'r platform yna i nhw, a'r llwyfan yna i nhw, mwyn i mwy o bobl clywed nhw hefyd, mae'n ddyletswydd ar bobl i roi'r llwyfan yna i nhw. Fel 100%, fi'n meddwl fel, mae yn thing, fi'n meddwl, yn y kind of indie rock scene. Fel mae yna fel kind of discrepancies o fel cael digon o menywod yna, a hefyd fel pobl o fel cefnder benodol. Fi'n meddwl bod na fel, fi wedi clywed lot o pobl yn siarad amdano fe, bod fel lot o pobl yn y kind of indie kind of thing scene o fel cefndir kind of dosbarth canol uwch, achos nhw'n gallu kind of
mynd ar tour a fel kind of chwarae loads o gigs yn Llundain a mae'r cyfleoedd just yna iddyn nhw. Blwyddyn diwetha, nathoch chi cael fynd dros y môr i chwarae yn really cool yn Llyddaw ac yn Barcelona hefyd. So sut nath... Ti eisiau siarad bach am y gwyliau yna, sut nath y cyfleoedd yna ddod lan? Yes. So, gosh, fi'n really rubbish a yngangu fel enwau'r gwyliau, so fi'n really sorry, fi ddim yn mynd i trio. Ond y gwyl yn Llyddaw oedd fel kind of team, fel kind of twin festivals. Yeah. Felly oedd Tafwyl yn danfon band draw i fyna, a wedyn oedd y gwyl yn Llyddaw yn danfon band draw. Mae'n wicked. Mae'n wicked chwarae fel gigs yn Ewrop. Mae'n profiad amazing achos ti'n cael dy drin yn fantastic. Fel, o'n i'n cael fel, y pobl yn Llyddaw jyst yn meddwl bod ni'n amazing a fel yn rock stars. Dim neis, fi'n siŵr. Mae'n pretty good going. A oedd yn amazing fel just dysgu amdano fel y diwylliant Llydaweg a fel o'n nhw'n dawnsio trwy'r amser hwnna'n a fel y gwyl arall oedd yn Barcelona a oedd yn wicked, oedd yn kind of fel industry festival. So fi'n cofio fel bod ar fel big stage yma a fel chwarae gig a stuff a oedd dim lot o fel rock bands, o lot o fel like jazz a fel kind of folk traddodiadol a oedd hynna gyda Focus Wales, so Focus Wales oedd di danfon ni draw yna a oedd y gig yn amazing, oedd yn llawn, absolutely llawn a fel o'n i'n really nervous a oedd yn wicked, fi'n cofio fel bod yn really angsty, ond oh my god, fi'n cofio beth nes i wneud, nes i cael flashback. Nes i fel kind of, o'n i'n gwisgo fel white jumpsuit yma a fi'n absolutely lyfo fe a wedyn nes i fel kind of lino lawr ar y llawr neu rhywbeth a nes i fel torri'r fel ar ochr y pnôl fi. Oh no. I know. O'n i just kind of fel, oh my gosh. A nath rhywun o'r genulleidfa just taflu fel Cris nhw, fel kind of Cris nhw'n gwisgo. A wedyn, oedd cariad Zach di roi around waist fi a finished the show. Yeah. That's so rock and roll, Katie. Ti'n efo? Gael bella. Mae'n really funny achos nath ni gwrdd ar boi yn y pub wedyn o fel, oedd hwnna Cris fi? A ni fel, Ti'n moyn Sut mae chwarae mewn, i gynulleidfa tramor yn cymharu gyda chwarae Rhwle yng Nghymru, achos yn amlwg mae'r language barrier yna, yn ymwneud gyda chyfariaeth Cymraeg chi. Sut ath music chi lawr yna? Fi'n meddwl fel, I don't know, yn gwledydd arall fel yn Barcelona a Catalonia, fi jyst yn meddwl, like, maen nhw'n agored i popeth. Maen nhw'n absolutely agored i popeth, achos maen nhw'n yn byw bywyd nhw yn ddwyieithog. A fi'n meddwl yn Mrydain, mae fel, kind of, pan ti'n chwarae gigs yn Lloegr a chwarae gigs fel Saesneg, mae bach yn quick, fel bod chi'n neud stuff Gymraeg. Fel draw fyna, mae jyst yn fel, yes, cerddoriaeth. A maen nhw'n fel, ti jyst yn gweud, diolch a stuff. A mae pobl yna, achos dyn nhw'n gwerthfawrogi'r music a nhw'n gwerthfawrogi'r sioe, a fi'n meddwl bod hynny'n rhywbeth rhy bwysig gyda cerddoriaeth, achos mae'n fel universal. A ti'n iawn, mae'n gwers bwysig dylen ni gyd ddysgu, really, yn dyw achos mae cerddoriaeth. Os ti'n mwynhau'r genre neu'r
mwynhau'r fath yna gerddoriaeth, dim ots rili pa iaith. Ie, Mae'n cael ei perfformio wedyn, ydy e? Fel ystyried fel kind of fel alpha yn cael fel caneuon nhw ar fel Spotify, big Spotify playlist. Yeah. A mae fel, fi'n cofio un o ffrindiau fi yn gweud bod fel un o ffrindiau hi o Erasmus yn really into alpha, a wedyn o'n i fel, mae'n Gymraeg. Yeah. Yay! Yeah. Well, actually, sôn am Spotify, mae hwnna'n mynd â ni mlaen i'r pwynt olaf i siarad am, sef Head in Transit, achos mae'ch sengl newydd chi nawr officially ar Spotify playlist, sydd yn newyddion anhygoel, a sydd yn wych i chi fel band hefyd. Absolutely, fi'n so chuffed. Achos fi'n meddwl fel pob sengl ni'n rhoi mas, ni'n kind of dysgu ffordd o sut i bod yn well neu band, fel os mae hynna'n y ffordd dyn ni'n reoli'n hunan, neu y ffordd dyn ni'n rhoi music mas. Fi jyst yn mor chuffed cael bod ar Spotify playlist. Fel ni'n gwybod gymaint o band sydd wedi bod ar Spotify playlist, a ti fel, oh god, ni'n cyfrorio fi'n ddigon da i cael hynna. A mae jyst yn massive kind of boost, fi'n meddwl, achos fel wicked. Mae yn wych, a fel, ti yw un o'r bands yna nawr, so mae'n llanfarchiadau, mae'n wicked. Jyst eisiau sôn chydig bach am y sengl yma, achos ti wedi sgwennu llythyr agored i fynd ar y cyd gyda'r sengl yma. Fi'n meddwl bod yn rili bwysig pam dyn ni'n sôn am y sengl yma, bod ni'n sôn am y llythyr yma hefyd, achos bod yn digwydd yn aml iawn, yn wedi yn Gymraeg, pobl yn sgwennu llythyr i cyd fynd gyda'i cerddoriaeth nhw. So, jyst sôn chydig bach, achos yn y llythyr yma, ti'n sôn am y ffaith bod gen ti dyslexia, a ti yn gweithio mewn call centre, a sut nes ti ddelio gyda dyslexia a gweithio fan hyn. Ti eisiau sôn chydig bach am y cyfnod yma? Gwrs. O'n i'n meddwl bod e'n really bwysig kind of cael y llythyr a i cyd-fynd gyda'r can, achos mae'n rhoi cyd-destun i pobl jyst am fel adeg pan o'n i'n yn y band a o'n i'n kind of gweithio ar y cyd yn call centre, fy'n job gyntaf fi mas o uni. A fi'n meddwl fel mae pawb yn kind of mynd trwy pan ti'n gorffen addysg a stuff, ti'n gwneud loads o jobs a ti dal yn kind of ffindo trai ti a ti dal yn dysgu fel i bod fel oedolyn. A ni'n gweithio mewn kind of call centre a o'n nhw'n gwybod bod fi yn dyslexic a o'n i wastad fel pam dy ti ddim yn neud hyn, a pam hyn yn digwydd, a fel pam wyt ti'n rhoi, achos fel rhoi lot o bwysau arno ti. A fi'n meddwl, o'n i moyn sgwennu y llyfr jyst mwyn egluro fel mae gweithio yn call centre gallu bod yn rhywle really toxic i iechyd meddwl unigolyn. A fel mae di bod yn really kind of pwerus, a fi'n kind of emotional cael gymaint o pobl sydd wedi troi rownd o fel, fi wedi cael profiadau really kind of similar, a mae'n kind of fel diolch am rannu hyn gyda fi, a diolch am rannu'r ffaith bod ti'n cael problemau iechyd meddwl, a fel stuff o ganlyniad, nid o ganlyniad i sydd wedi cael ei weithygu gan, fi'n meddwl. A o'n i ddim yn sgwennu'r llyfr i wneud rhywun teimlo tosturi dros y fi, o'n i'n sgwennu fe i wneud pwynt. A fi jyst yn kind of, fel fi'n meddwl yng Nghymru a fel y kind of Prydain ar hyn o bryd, mae lot o pobl yn gweithio yn call centres, a mae jyst yn kind of y swydd yma, sneb lot o pobl yn parchu fe fel swydd, a jyst profiad fi oedd hynna, fel ddim yn really parchu fe fel swydd pan mae gallu bod yn really toxic
a mae fel o fy mroddiad i, oedd fel kind of workers' rights fi yn rhy agos Holi, kind of dyfetha a fel ei Twitter a stuff. Ond, fi ddim yn gweithio yn ar agor, a fi ddim yn, oedd hynna'n yr unig call centre fi erioed i gweithio yn ddo, ond fi'n meddwl just fel pobl yn kind of rannu profiadau nhw a gweud sut oedden nhw'n teimlo, achos mae fel nes i ymladd y stuff oedd yn digwydd i fi yna, nes i fel kind of ymuno union a kind of ymladd beth oedd yn digwydd, a mae lot o pobl gyda tuedd o bod fel, oh, you know, I'm not going to do this anymore, fi'n mynd i wneud rhywbeth arall. A o'n i'n teimlo fel oedd yn bwysig kind of pan o'n i'n rhoi hyn mas fel cael rhyw fath o eglurhad amdano fe, achos fi'n hoffi fel wneud pwynt os mae rhywbeth yn music ni fel sydd yn, you know, rhywbeth kind of, gallu bod yn angen neu thing. Fi moyn tynnu sylw ato hynna, fi moyn kind of fel reassure a bobl bod, like, mae'n rough. Na, mae'n. A fel, dyna beth mae cerddoriaeth Chroma yn neud hefyd. Mae yna wastad pwynt i'r cerddoriaeth, mae yna wastad neges yna. I'w gyfleu'r gynulleidfa. So, chi'n gweithio ar album nawr, sydd yn gyffroes. Os yna unrhyw fath o sôn pryd falle bydd allan, neu... Wel, o'n i actually fod... o'n i fod recordo fe yn mis Mai, ond gath yna i cancelo. So o'n i fel... mae Corona wedi bod yn rhywbeth really weird i digwydd i ni fel band, just achos mae lot o stuff wedi cael ei cancelo, so o'n i fod fel mynd lan i Leeds i recordo fe. So mae dyn ni fel, mae yna, dyn ni jyst yn aros cael y go-ahead i wneud e. Wel, bydd e gyfnod gwell pan fydd e yma, pan fydd yr album yn barod. Ni wedi bod yn aros yn dano fe gyda chi, so ni'n excited iawn i glywed e. Fi'n excited fel, mae'n massive hub, fel i gweld, achos fi'n meddwl fel, ni fel band, dyn ni wedi fel evolfio o bod yn really ifanc a bod yn bach yn naif gyda stuff i fel gwybod mwy amdano pwy ydyn ni a gweithio gyda producers sydd yn gweithio'n really dda gyda ni a loads o stuff. Fi'n meddwl bod dyn ni fel squad really dda a ni'n really dda o ran sut ni'n gweithio. A mae'n cymryd ages i cael wneud hynna fel band. Ydy. Diolch yn fawr iawn am dy amser di heddiw. Wedi bod yn lyflu siarad gyda ti. A diolch yn fod yn onest hefyd ac am siarad am profiadau personol ac am dy waith di. Ond nawn ni siarad yn fuan. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi bod yn gwylio gatra hefyd. Ewch i wrando ar Head in Transit. Diolch i ti.